Genesis bung 23. Sara sihna leh Abraham in han a leina. Sara damsung kum 127 ahi. Hiai Sara damsung kumte ahi uh. Kanan gama Kiriat Arba, Hebron kichi ah Sara a sia. Sara sun ding leh kah dingin Abraham a hong hi. A misi luang ma akipan Abraham a dingtou a, Heth suante kiangah, Na lak uah mikhual leh khualtam lel ka hi a, ka misi luang muh louh dia ka vui theihna dingin vuina mun hon pia un, chiin a ngen hi. Heth suanten Abraham a dawng ua, a kiangah, Ka toupa, hon ngaikhia in, nang ka lak ua vaihawm thupitak na hi a, ka hante uh lak a na deih pen, na deihna penpen ah na misi vui in, na misi na vuina dingin ka lak uah kuamah in ka han uh hon piak ka it kei ding uh, a chi uhi. Huai gam mite leh Heth suante ma ah Abraham dingtou in a kun hi. Ka misi ka muh louh dia ka vui pha na sak uleh hon ngaikhia unla, Zohar tapa Ephron kiangah hon ngetsak un, a lou taw a om a neih Makpela kokhuk hon pe dingin, na lak ua vuina mun ding aman hun a sak zahzah la henla hon pia hen, a chi hi. Heth suante laka Ephron a tu a, Heth mi Ephron in Heth suante toh te theihin a kho kulh kong a tu peuhmah nangawn theihin Abraham a dawng hi. Hilou e, ka toupa, hon ngaikhia in, lou leh a sunga om kokhuk leng ka hon pia hi, ka chipihte tapate mitmuhin ka hon pia hi, na misi vui in, a chi hi, chiin. Huchiin huai gam mite ma ah Abraham a kun hi. Huai gam mite theihin Ephron kiangah, Pha na sak leh hehpihin hon ngaikhia in, lou man ka hon pe ding, kei akipan la in, huai mun kia ah ka misi ka vui ding, a chi hi. Ephron in Abraham a dawng a, a kiangah, Ka toupa, hon ngaikhia in, lei mun dangka shekel 400 ahi a, huai zaw nang leh kei adingin gen tham ahi ahia, na misi vui mai in, a chi hi. Abraham in Ephron thu a zui ta a, Heth suante theihin Ephron in a gen zah dangka shekel 400 sumsinte zat zel a buk a, Ephron kiangah a pe ta hi. Ephron lou Mamre toh kizawn Makpela gama om a lou toh a sunga kokhuk om toh, lou a sing om tengteng toh, a lou kima sing om tengteng toh, Heth suante mitmuhin a khokulh konga om peuhmahte muhin gou dingin Abraham kiangah piak kipin a om ta hi. Huai nungin Kanan gama Mamre toh kizawn Hebron kichihna Makpela lou a kokhuk ah Abraham in a zi Sara a vui ta hi. Lou leh a sunga kokhuk om vuina mun dingin Abraham kiangah Heth suanten a pe kip ta uhi.